Tinan ne'e, UNTL simu estudante foun hamutuk 5.200 resin, husi rejime jerál no rejime espesiál. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório hateten, tinan ne'e Universidade Nasionál Timor Lorosa'e simu estudante foun 5.200 resin, no Institutu Politékniku Betano simu estudante foun 500 resin. Tuir José Honório, universidade públiku rua ne'e simu estudante foun ho númeru ne'ebé boot, kompara ho tinan sira anteriór, tanba tinan ne'e estudante sira ne'ebé mak remata ensinu sekundáriu jerál, ensinu tékniku vokasionál, barak mak pasa ho valór boot. Relevante, pozisaun relevante sira, i KAES halo nia servisu rigór, tuir regra ne'ebé iha, karik ita-boot sira lee diploma ministeriál númeru 54/2024 ne'e, fó kbiit tomak ba KAES atu halo servisu hodi bele asegura transparénsia no akontabilidade, atu nune'e públiku labele tau kestaun beibeik ba asesu ingresu ba UNTL. Tanba ne'e maka, loraik ida-ne'e ami hakarak avizu ita, UNTL husu mai 4000, mas kuandu dada ninia valór ne'e, estudante sira-nia valór hanesan barak, entaun ita to'o seria 5000. UNTL, UIPB hamutuk 5000, ne'e tanba haree ba sira-nia valór ne'ebé hanesan. Por ezemplu, se 60, 60 ne'e ita presiza 60 hira, mas 60, afinal das contas, 60 ne'e bele to'o tiha 100, bele to'o tiha 200 tanba valór estudante. Agora, se to'o 60, mak 60 ida primeiru mak ita foti, depois 60 sira tuirmai ita la foti, ema tau kestaun. Tanba ne'e mak KAES servisu ho rigór, ha'u hakarak dehan dala ida tan, tuir diploma ministeriál ne'ebé iha, sira servisu ho di'ak tebes, ha'u akompaña, ha'u-nia liña ministeriál sira mós akompaña prosesu ne'e hotu, ita hakarak halo prosesu ida di'ak ba timoroan tomak para ne'ebé bele hetan asesu no ingresu ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, no mós Institutu Politékniku Betano. Aleinde ne'e mós, Prezidente Komisaun Asesu Ensinu Superiór Públiku, Maria Filomena Lai Guterres hateten, finalista husi ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál hamutuk besik 27.000, husi rejime jerál no rejime espesiál, maibé husi númeru ne'e 5.000 resin mak admitidu. Kona-ba oportunidade no respeitu ba diferensa, nune'e estabelese rejime rua hodi asesu ba ensinu superiór públiku. Rejime jerál fó oportunidade ba finalista husi ensinu sekundáriu tinan 2025, rejime 20 resin, rejime jerál fó, sin, 25, rejime espesiál fó oportunidade ba kandidatu sira ne'ebé mak sei iha situasaun exesionál. Hafoin realiza prosesu asesu ba ensinu superiór públiku ba tinan 2025, MESC ohin anunsia ho forma jerál rezultadu rejime rua. Rejime jerál kompostu husi finalista husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, ho rezultadu finál maka hanesan tuirmai. Númeru totál estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál, 22.922. No ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, 3.600, deskulpa, 3.682. Númeru totál estudantes finalistas sira husi ensinu sekundáriu jerál ne'ebé preenxe boletin eskolla departamentu hamutuk 10.067. No ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé preenxe boletin eskolla departamentu 2.108. Kandidatu husi ensinu sekundáriu jerál ho totál hamutuk 12.855 maka la preenxe boletin fixa eskolla departamentu. No kandidatu 1.574 husi ensinu sekundáriu tékniku vokasionál maka la preenxe boletin fixa eskolla departamentu. Tuir dadus ne'ebé Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, estudante foun ne'ebé mak admitidu ba UNTL no IPB, husi rejime jerál no rejime espesiál, hamutuk 5.700 resin, Husi númeru ne'e, feto 3500 resin, mane 2000 resin. Lamberto da Silva, GMN.